Bienvenido, bienvenida a tu espacio semanal de píldoras de conocimiento. ¿Sabías que para lograr la aprobación de tu préstamo hipotecario con una entidad financiera requieres tener un nivel de endeudamiento menor al 30%? Es decir, el total de tus ingresos menos tus gastos fijos por el 30%. El resultado es la capacidad que tienes para afrontar otra deuda, sin poner en riesgo tus finanzas familiares. Esperamos que estas píldoras de conocimiento te ayuden a lograr tu meta de tener tu casa propia.